Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bugün biz Lütfiyeciknen meyva ve sebzelerni ögrenecemiz. Ana. Ana. Nedir, qızım? Sen qoyçu. Qanda qoyacañ onı? Köster. Sen güzel etip baq da, soñ qoy. Mana mında qoyacañ. Kel aytayıq. Bu armut. Armut. Ana. Tüştü. Allah rahmet. Abu. Nedir? Daa bir kere tekrarla qızım. Bu nedir? Qarpuz. O qızım nedir? Armut. Yoq. Yüzüm. Yüzüm. Vişne. Ayt, qızım, vişne. Vişne. Anadan. A bu ne, qızım? Aha, sen aldın elince, nedir? Anana, yoq, ananas degil. Mana bu limon de. Ayt, limon. Mında. Bu ananas. Ananas. Ya bu nedir, qızım? Cilek. Cilek. Soñkisi qaldı, bu pempe tüste. Nedir bu, qızım? Almaya da oşay. Pempe. Alma da degil, tüsü pempe. Amma biz bilmeyik, balacıqlar, nedir o. Pempe. Belkim siz bilersiz, aytarsız bizge, nasıl meyva ya da sebze bu.